Cirit. Tolong, rampok, tolong. Kalem Neng, kalem. AA emang merampok, tapi merampok hati kamu. Tolong, juri. Tolong. Neng. Tenang. AA cuman pengen kenalan kok, karena Neng. Oh, ngomong dong ti tadi. Kesudi aing. Najis dia kakak saya pun polongo. Yakin Neng gak mau kenalan sama aku? Emang teka dulu gitu. Ini apa? Motor naon coba? Motor ninja. Terus. Ah, terjelas ya anjing. Neng. Kamu yakin gak bogoh ke anak motor kayak aku gini? Ih, sorry ya. Tapi AA punya konten motovlog loh, Neng. AA bisa juga TikTok kok, Neng. Ya, doang kieu dulu ya. Najis aing teh hayang. Bobogohan bae dia ka ditulos jeung tangkal cawu. Sayang, hayu kebel amat gini heula sih. Biasa iya ya, yang. Oh, nu mana deui ieu? Bating aing. Mending bobogohan dia kali itu jeung tangkal caulos. Kan bener cek aing ge. Dengekeun nya ku dia. Bebene aing mah standarnya tinggi. Mau daekeun kana babatok doang dia mah. Karak boga motor ge sombong dia. Tah, beko tah. Hop lawan ku dia tah. Anak beko nih bos, senggol dong.